para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Paano nga ba Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot kamay na. Malipayon nga ika-37 nga anibersaryo, DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. On behalf of the entire Schools Division of Eastern Samar, led by our dynamic regional director, our concurrent OIC SDS, Sir Salustiano T. Jimenez, ESDS Raymond Capacity, together with our dedicated teachers, enthusiastic learners, and supportive parents, we send our warmest, most energetic congratulations on your 37th anniversary. 37 incredible years of stellar broadcasting, untiring service, and impactful storytelling for the Estehanon community. What an amazing legacy! We are immensely grateful for our strong, unwavering partnership with DYES Radyo Pilipinas Borongan. As one of DepEd Eastern Samar's most treasured stakeholders, you've been a constant beacon in bringing our programs, projects, and activities directly into every home. Mula sa pinakamalapit na paaralan hanggang sa pinakamalayong learning centers na tinatawid ng dagat, ilog at bundok, sama-sama naming isinisigaw, "Happy 37th anniversary!" May you continue to inspire, inform, and touch lives across Eastern Samar. More power, padayon at mabuhay! This is Sir Abner Clamor Aclao, the Division Information Officer of DepEd Eastern Samar. Happy 37th anniversary of Radyo Pilipinas Borongan. Thank you for the collaboration. Thank you for the partnership. Thank you for the good governance. Thank you to the staff. Thank you to Ate Rose. Ha iyo ngatanan, damo po nga salamat it iyo kinasingkasing niyo nga pag-ugop hiton syudad hiton Borongan, pinaagi hiton pagpasamwak hiton mga maghinungdanon nga mga polisiya ngan mga programa nga ginpapatuman hiton syudad hiton Borongan. Without this collaboration with Radyo Pilipinas Borongan, I don't think it would be possible. And I'm looking ahead for more collaboration, and at the same time, let us invest on innovation, how we will be able to reach our constituents, especially it yadto nga mga far-flung barangays nga diri pa accessible at this time hin maupay nga kalsada. So again, salamat hiton ngatanan nga nakomponer hiton Radyo Pilipinas Borongan. Hini yana nga iyo 37th anniversary, ngan sana magin mabinungahon, ngan sana magkamay-ada ta pa kusog, pagpadayon it paghatag hin eksakto, hirani hit kamatuoran nga mga programa hiton aton gobyerno. Again, congratulations to all of you, ngan mabuhay kamo, and may the Lord God bless you all. Mabuhay and happy anniversary. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong! Kumusta kam? 14 minutos na nakalabay ha alas 4, 414. Ano kombinasyon? May wara ta hit ibig sabihin, ha? Balita, maupay nga kulop, mauran-uran nga kulop han Biyernes. Biyernes kita nga adlaw. Katapusan nga adlaw hiton bulan han Hulyo. Diri katapusan hit kalibot sa. Diri gad la it maaram. Diri po ita Friday, ano, mga my friend. Ilabi na adto naghihinangpos adton ira mga trabahoon nga naglalanat han deadline nga mga ikarasi naton kawani ni Mano Gobyerno. Nga ada pa yana in, ano, di na mit masingkit na palagati kay waray naman yana typewriter. O, may-ada pa gad. Ay, may pa dinhi namon an ginagamit ni Kuya Buboy. Mga computer naman yana. Uy, rest la anay kam. Diri kuno ate, kay maalas 5 na. Hala, pag-overtime na la. Gratis iton kan Mano Gobyerno. Balita, o, bisan kamo it bisi-bisihan yana. Kumusta liwat an aton mga kasugbo nga mga parag-uma? Musta iyo? Ilabi na adton damo an mga pananom, tapos pa may-ada mga hayupan. Nangingiyak na it iyo mga didi. Nangungutag it mga manok kay binanggugutom na. Kumusta naman ngay-an an aton mga nagninegosyo pagpadamo han bangus ngan han tilapia didi ha Tabunan ngan ha San Saturnino, Kapchini, ay ak hingangalimti. Sige, balita, o, an tipalit hin bangus ngan hin tilapia. Kubita la ni Kuya Chenny. Yana, ada adton iya pag-harvest sana madayon, kay nanginginahanglan da man hin workforce ita pag-harvest hit bangus. May technique da man it hiya hit pag-harvest, kay diri la it iginkakaitsa ngadto hit banyera. Ginhihirutan it hiya. May-ada daw hit proseso nga insakto. Siring pa it am city agriculturist ni Sir Macario Gabornes, iniingat-ingatan it hiya nga diri magkakatatanggal ita hingbis para magpabilin nga magbaysay, always presko. Sige, balita, o, magin-ano man it iyo ginkakabisihan, pananom hin mga utanon, mga duma, pwede kaya pagpadamo hit isda. Pagpadamo hit mga hayupan. Uy, an aton duman yana mga fisherfolk nga naghukot yana. Bublanan yana, ano, Kuya Mark, hi Engineer Mark Gagwa. Sa iton aton didi mga super techie nga mga engineers, ito estasyon, ya iton aton yana partner. Yana nga pan-Biyernes nga edisyon hiton Kasugbo nga Kahanginan. Where you daw kuno, Ate Sok? Iya, hidamo an linaugan ni Ate Sok. An naglalabay nga mga adlaw. Kinadto naton, tinimpaog kita han mga gigimportante nga katitirok didi ta favoritism, balitaw. Kanuhom na nga binyuhan hit mga magkaguriba, balitaw, mga importante nga katitirok, mga seminar, workshop. An didi ha Liga ng mga Barangay Multi-Purpose Hall. Kumusta kam dida? Second floor ngan first floor hini nga building. Haros pirmi may naka-schedule nga katitirok. Yan, sugad man didi hiton amon multi-purpose gym didi ha government complex nga igde-develop daw gud ini. Di ba sa ngadto ni Sir Chuchito, an imo magigin BGC, Borongan City Government Complex. Ano kaya it iya perspective? Sugad man aton kinita sadto nga super kamaanyag. Tapos mahawa na kaya didto? Ano ba? Sir DA, namamampangan na ba adton pag-operate na talaga adton aton city infirmary? Mahawa na didto, pinananamnan na hin mga ornamental plant, laki pa in mga hardwood. Para didto may lindong. Hoy, speaking of pagtaga-hardwood, musta iyo liwat? Adton aton mga kasugbo nga naki-join hadton tree growing activity nga gindumara han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, napaunguna siyempre an nagpasimuno hini, an aton mga kasugbo hadton City Environment and Natural Resources Office, an buhatan nira Sir Forester Chuchito Acla, siyempre, adto niya masasarigan nga mga kawani, Ate Vicky and company. Pwede dida man ha amon nga syudad han Borongan. Sa ingani nga waray kita magka-reunion kakulop, ano, nga adlaw. Kay inimpaog kita ngan han nakasangkulop ada. Nagkamida kasi didi ha syudad han Borongan. Kay ginatuhol kami didi hadton aton mga kasugbo hadton PHIVOLCS, sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nakanira bug-os nga semana ha syudad han Borongan, ngani wara pa da hira ngani pagkabalik yana ha, ngadto ha syudad han Manila, kay ira pa bibisitahon adton amon didi pira nga mga barangay. Siyempre, kasugbong nira, it PHIVOLCS, ilarom po it hiya iton DOST, Department of Science and Technology, di ba? Adya. Nag-Bisaya ka kuno, ate. Ada iton PAGASA, nga siya hira it mga matunog nga mga buhatan. Kasi di ba, pag taga-bagyo nga mga impormasyon, it aton sinasarigan, iton PAGASA. Ay, ilarom da may tira hita DOST, Department of Science and Technology. Parehas la it ha amon, ha Presidential Communications Office, ada po it PIA, Philippine Information Agency, ada naman kami ita Philippine Presidential Broadcast Service. Ngan hin iba pa nga mga ahensya nga ilarom, ano, hiton PCO. So, sugad na may-ada it DOST, may-ada PAGASA, may-ada PHIVOLCS. So, asya at an nakanhi hira ha amon, nagadumara hira hin dida syudad han Borongan hin seminar, mga pagkatitirok, pagpaangbit hin mga impormasyon, may kalabutan hita mga peligro hit earthquake, hit tsunami, ngan siyempre, adto na pagtipuonan o hira komunidad, nagprepreparar adton sakto nga preparasyon para magin andam, mapag-atubang, pagsurapo han mga peligro nga nagreresulta tikang hini naman nga mga kadelikaduhan. Para may naton mga haom nga mga hibabaroan. Tupa niyo, Kuya Dendong Dantes, wara sama hiton mahida ta hinbabaroan. Tapos it nat mga hinbabaroan, aton igina-apply hin ginkikinahanglan. Dala ipagagawas dida it luyo nga talinga. Sabay ganon. Tapos, an kudos ngay-an ha, ngadton mga barangay nga ginpaunlakan adton imbitasyon han CDRRM, City Disaster Risk Reduction and Management Office, an buhatan nira CDRRM Officer, niyo Sir Jaime Voces, ngadton mga hintutungdan nga mga barangay. Yes, kay an nasabi nga mga aktibidad, in natuman ini, narealisar dara hadton mahugot nga kolaborasyon, partnership han LGU Borongan, ngan hadton DOST, Department of Science and Technology. Di ba kanina, kon namamati kamo hadton programa han DOST? Kanina alas 3, may ginduduso an DOST nga Smart City, Smart LGU. So, asya na iti para magin smart kita. May alam. Yes, ngan lakip pa hadto, labot la han mga pagtaga-awareness nga mga pa-info hiton earthquake, tsunami, in kanina liwat, at last, in ginwangkasan na gihap, nagkamay-ada na pormal nga inaugurasyon, unveiling, ceremony hadton gintukod last year han DOST PHIVOLCS adton CTAS. Ano kun it iya nga CTAS, ate? Community Tsunami Alerting System. Ngani ika-97 na in nga CTAS nga gintukod hadton DOST PHIVOLCS dinhi naman ha aton nga Pilipinas. Ngani last year pa adto gintukod, yana la, ano, na last quarter, I think October ata yun. Last year, yana la nagkamay-ada hin pormal na nga inaugurasyon. Ano kun it iya, ate? Iton CTAS, kuan it iya, alerting system. Nga mauwang it iya ha panahon nga adton lugar, sugad didi ha amon ha syudad han Borongan, it ha Barangay A, nga magwawangwang it iya. Once adton lugar in nagaatubang hin kadelikadohan hiton tsunami. May-ada hit niya camera nga didto naman igin-instalar ha may Baybay Boulevard. Nga makikita, ano, hiton camera, ita tsunami. Mintras adto pa ha kalalawdan, ngani, suhestyon na naman City Yorme ni Sir Dayan nga iton nga camera, in hibalhin it hiya ngadto naman ha puro didto hiton may Parola kaysa nga didi, ano, Baybay Boulevard para mas advance nga ma-pick up hiton camera iton pananglitan may-ada dida kadelikadohan nga kadelikadohan hin tsunami nga nahuhurma didto naman ha kalalawdan. Tapos in nga alert, ito niyan adton gin-inaugurasyonan ini nga alerting siren, tsunami alerting siren, nga mauwang ini hiya pananglitan pagkaka-capture, ano, adton camera hin kadelikadohan hin tsunami didto naman ha kalalawdan. So, yana, kay pormal naman ini hiya nga nainaugurasyonan. So, adton ini nga CTAS, nga Community Tsunami Alerting System, in ma-integrate na ini hiya dida naman hit kanan Pilipinas Tsunami Early Warning System o TEWS of the Philippines. Ya, diri main naton ha pagpangirataat ini nga pagtaga-tsunami, pero kay siya man, nabalandra kita hiton Pacific Ocean, tapos yadto may pagkakahurma, yadto hitatabo it mga episentro hiton linog didto hit hirani, o mismo ngani dida talaga hita Philippine Trench, ta kay adi man la it atubangan. So, vulnerable kita hiton linog. Tapos pag nalinog, pag makusog nga mga linog, ilabi na hin didto hit kalalawdan hit linog, in nagreresulta it hiya hin tsunami. So, asya it nga kinahanglan may-ada system, may-ada ekipahis nga magpapaalerto ha aton. Ilabi na simbako hin mga gabsiirok it. Sige, uni naton ini igdidetalye, pero man kun it ati it lilipgapan hit tunog hit nga sirena, iyay, asya it mga my friend. Yun, it siya to ginpapakita ni Kuya Mark, it kuan kaya it hiya, mga signages it hiya. Tapos, dapat kita dinhi ha syudad, an mga barangay nga prone hiton tsunami, take note ha, ha nakakulop nga naggabsiirukan nga workshop ha pagtaga-tsunami, workshop on tsunami evacuation in it hiya, it siya da, kinahanglan talaga mag-invest. Siring pa an aton mga kasugbongan PHIVOLCS, hi Sir Angelito Lanuza, adton mga barangay, LGU, pati na city LGU, hit nga magkamay-ada hiton nga signage. Ngan ira na it iginhatag, ano, ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Tagkuan kuno it hiya, Kuya Mark, tag 3,000 pesos. Tapos, ibubutang pa it hiya, isasaot pa it hiya hin platform para hiya in makikita, visible. Diri hiya hihimuson. Signage, ano, ngadto naman hadton mga evacuation, tsunami evacuation. Naiba kasi adton pagtaga tsunami evacuation ngan han aton daman pag-evacuate hiton bagyo. Siya it nga may gud la daman hiya espesipiko nga paghag-id nga siya talaga it hiya an gintalakay, kundi an siya dida itinutok. Kudos, ano, ngada hadton aton nga mga barangay kapitan, kay dinhi ha aton nga syudad han Borongan, nahibaro kita, base kanda Sir Lanuza hadton PHIVOLCS. Ni Angelito Lanuza, hiya po adto namumuno han PHIVOLCS team. Hini naman nga gindumara nga training ngan hadton dida hadton ginbuhat daman nga pagwangkas o unveiling. Hini naman nga CTAS, adi ini gin-asentar, gin-instalar, gintubkod ha barangay, ada it hiya hit may eskina, dida hiton atubangan hita business establishment nira kon si Pikoy. Tsunami alert system ngani, kon diri la kita ha tiyan daman may okupado hin talali, pigtra-try daw gud at nira, yana nga alas 3 han kulop, kon ini hiya ba inagana, functional. Ini naman nga CTAS. And may na hini han aton mga kasugbong, dinhi naman ha City Disaster Risk Reduction and Management Office gin-trained. Kon tipaunano ini niya adton pag-function, paggamit. Taken na po ini hiya. Once may-ada impending danger, nag-aatubang adton lugar, sugad ha aton hin tsunami, ta kay naka-connect naman ini hiya hiton tsunami early warning system hit Pilipinas. May-ada man hin magmamato nga mga taga-PHIVOLCS, kay siring ni Sir Lanuza, adton mga kawani han PHIVOLCS, may-ada talaga hit 24 hours nga gising. Sugad nga la it daman ka mga dedicated adton aton mga kasugbong. An aton nakita, mga young ones, Kuya Mark, adton mga kawani hadton PHIVOLCS, adton staff nga upod ni Sir Lanuza. Shane, may-ada din magmamato, maabiso in diretso, ipinagi na hiton system nga di naman ha CDRRMO, ngan at the same time, ngada naman hiton nga tsunami alerting station, pinagi na hini an teknolohiya ngan automatic na ini hiya nga mag-aaringasa, magwawangwang. So, asya it mga my friend. Tapos, in hiya, maggana ba kuno it? Asya na maging questionnaires natin mga my friend na CDRRMO ha panahon nga brownout. In hiya in may-ada hini niya, ano ini, solar panel. So, bisan brownout, magana po in hiya. Sana naka-witness kita kunta hat kanina. Sige la, makik-update na la kita han mga taga-CDRRMO. Thanks much, ha, ngadto han staff ni Engineer Jaime Voces. And plano hiton LGU, kita pala hin, dinhi naman ha Eastern Samar, an may-ada sugad hin nga mga ekipahes. Ngani, plano hiton lokal nga pamunuan han syudad nga magtukod pa hin kadugangan nga mga community tsunami alerting station. Sugad hit tiyan, pakita na la Kuya Mark iton nga tsunami alerting station. Courtesy po it nga picture han aton mga kasugbong han CDRRMO. Kay it maapong la ngay-an hin hiton aringasa ini hit wangwang, hini nga alerting station, hini nga CTAS nga ada gintukod ha Barangay A. Kanto po ini hiya dida hit kalsada ha Barangay A, atbang hita business establishment niyo Consi Picoy. Kuan la hiya, 300 meters sadton diametro. So, maapon pa daw gud ini hiyan aringasa, adton iya siren, adton iya pagwangwang, nga diha may City Hall, pero diri na gud sugad hiya nga babation, ngadi naman, ano, hiton, ano ini, ngadi hiton unhan pa, ngadi sa pananglitan, ngadi ha Eugenio Daza Pilot Elementary School. Pero depende na la ada, di ba? An aton pag-eskwela han physics sadto. Hinumdom ka pa, Kuya Mark, nga hin mataghom ngani, ilabi na sugad hin gab-i, di ba mas mataghom hin gab-i iton temperatura? Mas mataghom hin gab-i iton temperatura, ngan diri da man nasugad hin kamaaringasa, pero temperature talaga hiya iton may usa hini didi hiton mga, kun ano ba nga pagluto pa, ingredientes. Nga kun mataghom iton panahon, sugad hiton gab-i, mas klarado iton aringasa. So, mas mahihirayo iton latos, iton pagwangwang. Pero, siring han aton mga kapatid, no, siring ni Kuya Elmer ate, didi naman, Elmer 5, didi ha CDRRMO, kuan la hiya, 300 meters iton diametro, iton aapngan hit kahirayoan, maglalatosan hadton pagwangwang. So, asya it nga plano mag-invest han lokal nga pamunuan hin kadugangan pa nga alert, tsunami alerting station. Kay Sandurunggan, tikang dida ha Barangay Bugas, ngadi naman ha Camada, in Barangay Camada, nabalandra kita, no, it Pacific Ocean. Tapos, pag nagkamay-ada tsunami, it nga mga lulugar nga sugad pananglitan ha Sabang, may-ada kami salog. Didi ha may Pangdan, may mga waterways. Didi naman ha Loom, pati pa, didi naman ha Canubing, ha Bato nga tulay. Pagkadto pa hiton may Surigao River, sinusubay da man hin han tsunami adton mga waterways. Asya it hiya, maagianan ba hiton tubig, asya it hiya nga didi ha amon ha syudad han Borongan, 48 man ta hit 61 nga mga barangay an vulnerably prone. Posible talaga hira maapektuhan, hindi la posible, maapektuhan hiton tsunami, pananglitan may-ada makusog nga linog nga mahitabo dinhi naman ha aton nga didto ma-generate hiton, iton episentro didto hiton kalalawdan. Didto dapit, ano, hiton may Philippine Trench. So, 48, may-ada 40 nga mga barangay, an nasabi nga 48 nga barangay adton nag-atender han nasabi nga workshop. Yay, 38 minutos na nakalabay. Alas 4 nga dulanay kita kan Kuya Mark para hin kadugangan nga mga pahinumdom. Mabalik kita adton aton chikahan ha kasugbong ha kahanginan kataliwan hini. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! One. Warmest congratulations to DYES Radio on reaching its 37th anniversary. Reaching 37 years of continuous broadcasting is a powerful testament to your commitment to excellence, integrity, and public service. May DYES Radio continue to inform, inspire, and unite the community for generations to come. Happy anniversary. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. publiko ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, may-ada pa kita 20 minutos antes an alas 5. Thanks much, adi Mamita Myrna. Ka-namesake ni Nanay Myrna Portisa. Hi Ma'am Myrna Gabilan hiton Barangay Libuton. Pues, ini it aton makasi-kasi nga mga PB. It syudad han Borongan, ngan opisyal da man ini hi Mother Myrna hita Liga ng mga Barangay. Auditor, ano, Ma'am Myrna, kay secretary, hi iyo Ate Jasmine Coles. Yes, kanina aton igapadayon, ano, adton talakayan. Sapod naman hi Ma'am Myrna hadton mga barangay nga napili. Parang hira didto hin nagkamay-ada hin raffle draw, ruleta. An mga barangay nga magpre-present hadton ira hazard map, pagtaga tsunami. Asya it nga nagtaud-taud. Ay, kudos ngan adton mga barangay, as in, mga sunap talaga hira maghimo adton ira mga hazard map. Ini hiya po in gin-provide na in adton aton mga kasugbong adton PHIVOLCS. Tapos dida an hazard map, ano at Mother Myrna, an didto igbubutang kon hain adton safe nga lugar pag-ebakuitan, pananglitan an barangay in nagaatubang hin tarhug hin tsunami. O, asya it nga may-ada kinahanglan haum nga mga signage. Pwede pa nga, kinahanglan pa ngani kon hit nga mga signage in reflectorized nga kikitaon hin gab-siirok. Ida ba, hin danay mahitatabo in tsunami hin gab-i. Ta kay, di ba, masirom it hiya. Tapos, sagmi pa hin may-ada nahitatabo nga tsunami, di ba, daman napapareng daman iton kuryente. So, kinahanglan hiya reflectorized. Ngan kinahanglan insakto adton may-ada didto mga standard. Standard nga paghimo hini nga mga signage. So, iton ginpakita kanina ni Kuya Mark. Tapos, ginsasabi didto, ano, Mother, adton iyo hazard map, adton kon hin-o an mga point person nga natukahan han gig-importantihi nga mga buruhaton ha pananglitan may-ada nahitatabo, labi na in sugad hini nga pagtaga tsunami, di ba? May, kumbaga, ada an barangay nag-aatubang hin kadelikaduhan han tsunami, may-ada hit mga point person hit ha pagtaga-evacuation, pagtaga-transportasyon. O, siyempre, an chairman, ano, han Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, hi Kapitan, sugad kan Mother Myrna, kanda Kap Grace, basta adton PB. Tapos may-ada man hit niya mga kasugbong, han mga tagsa nga mga gig-importantihi nga mga buruhaton, pagtaga-transportasyon, pagtaga-evacuation, pagtaga-relief, susugad it hiya didto. Ginsabi di. Tapos pira adton ira populasyon, pira an mga beautiful and handsome. So, gisayon nira la hadton mga kapitan. Kasi may naman hira mga Barangay Disaster Risk Reduction Plan. So, adto na it hiya pag-extract na la. Pipira da man adton mga senior citizen, mga PWD. Ngan ira mga balay in, o hira in maapektaran hadton tsunami, dara ngan ira balay nahiupod dida han posible abuton han tubig dara hadton tsunami. So, siring may-ada 100 nga mga senior, 80 ini ira in maapektuhan. Kan iba naman bang naada man hita safe na nga lugar. So, diri na hira gi-evacuate. Kun pira da man nga mga PWD hadton ada ha barangay, ngan pira daman ha ira iton prone hadton kadelikadohan han tsunami. So, sugad it po hiya ka-specific. Tapos may pahira assignment. Ano nga opisyal han barangay? Eto, kon tipaunan-o, may ira homework pa. Kon tipaunan-o, ano an ira angay buhaton para ita mga senior, mga PWD, nga prone hadton kadelikadohan han tsunami, in mahingadto hit safe nga evacuation nga lugar nga pag-eebacuatean. So, yun. May pahira assignment. Paano ni hiya pagbubuhaton? Oh. Labi na intawon, di ba? Iton aton mga nanay, nga mga lola, mga lolo, an aton mga kapatid nga mga PWD, di ba, ni hira alalayan? Paano ni hira, ano an bubuhaton para, di ba, danay hit kalisangan na, pinanahingalimtan ta na it nga aton mga kag-anak, ano naman samuhan ta, an aton iba nga mga kausab balay, waray ngay-an naton, ano, mahiupod ngadto han pag-evacuate. Sige ha, kon may-ada mga patawag adton iyo mga barangay official, sureness, magkakamay-ada hin handuriko adton aton mga PB, adton aton mga taga-barangay Disaster Risk Reduction Committee. Kasumpay adton ira hin nabaroan an gindumara nga workshop ha pagtaga tsunami evacuation, ngan sugad man adton mga IEC, Information and Education, nga mga hibaro, kasumpay naman adton earthquake, tsunami hazards, and community preparedness. Uy, sige ko natin na pagtinurab. Uy, adi, nasiring didi hi Ate Jennifer. Yes, maulan, makulimlim, magdara hin payong ngan maghirot. Permi kurikis kadyan, mauran po kita. Dinhi naman ha aton nga syudad han Borongan ngan bug-os nga Visayas. Adi, share naton, pahapyaw adton pa-info ha at adton PAGASA, nasiring didi adton PAGASA, base adton ira pinaka-latest nga paanunsyo, weather forecast nga ira gin-post dida naman adton ira website. Uy, apektado kita adton trough han LPA. Ginpagawas ini nira hin alas 4 han kulop. Nasugad hi PAGASA as of 3 PM yana nga Biyernes nga adlaw, Hunyo 31, adton low pressure area, base adton available nga mga datos, in nahimumutang este hiton Southern Luzon, nakahirayoon nga 965 kilometers. Tapos, adton iya, uy, igbaw ha aton, adton iya north coordinate in 13.3 degrees north, tapos an iya east coordinate. So, atin it kalalawdan pa. 132.9 degrees east. Tapos, an kita an Visayas, an Mindanao, Bicol region, okay, atin hira na Balandra, Quezon, Laguna, an Marinduque, mauran, maarum, dara hadton trough hini naman nga LPA, whereas sa Metro Manila, ngan iba pa nga parte hiton Luzon, in medyo naman maarum ha ira, pero mas naman maarum kita dinhi ha aton, ngan makaka-eksperyensya naman hira hin mga pag-uran. Dara naman hadton localized thunderstorms. Tapos hala, kun kadi liwat pa kita didi han usa pa nga pa-update ha aton han PAGASA, dida hita ira, ngadi kita hit ira Facebook. Okay. Adi, pinaka-latest nira nga post naman hiton official FB page hiton PAGASA. Uy, nagsiring kaya ha aton, an aton mga kasugbong han PHIVOLCS, nga kon ano man it nga mga impormasyon, pagtagalinog, kinahanglan in aton panginginanuhan, iton aton source hiton info. Kinahanglan adto kita kukuha hiton DOST PHIVOLCS o PHIVOLCS nga official FB page o di kaya didto naman hita ira, ano ini, website. Oo. Para sureness nga kurikis, Ginoin upan ni Nanay Mirna adton aton impormasyon. As of 2 p.m. today, asya na nga aton igin-share nga low pressure area. Hibubod daw gud hini adton tsansa siring han PAGASA nga ma-develop into TD, tropical depression, ha masunod nga 24 oras. Kinahanglan diri kita maliligbukan hiton mga pa-update ha aton nga PAGASA, kay ano naman hit pagkataliwan hiton 24 oras, sana matunaw na ini hiya. Di na kita niya pagrinigidgihon. Ngan diin hiya mahurma nga bagyo. Samtang kanina naman, didi naman ha lobby han City Hall, may-ada gindumara, nakipagtambayayong adton aton mga kasugbong han Pwersa Armada han Pilipinas, han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, pinaagi hadton basta pagtaga job facilitation, it natutukahan it iton mga PESO. Diri didi ha LGU Borongan, tanan nga mga lokal nga pamunuan, syudad, mga munisipyo, probinsya, sugad didi ha Eastern Samar, may-ada man hita provincial government it Eastern Samar, may liwat hit PESO. Ini naman, Public Employment Service Office. So, an didi ha syudad han Borongan, nakipag-partner han aton mga kasugbong hadton Philippine Army. May kalabutan ini hadton ira pangalap hin mga kadugang, mahidudugang hadton ira hanay. Nagkamay-ada hin ito, para han mga interesado pag-join hadton Philippine Army. Uy, damo kay han mga aton mga kasugbong nga mga young ones adto nagpaunlak. Maghapon in an nagbaton han nasabi nga imbitasyon ngada la kanina han alas 4 han kulop, alas 8:30 ngada han alas 4 han kulop. Kon naligbukan kam, dara nga super okupado kam, wara kamo pakakadi ha lobby han City Hall, pag kamo interesado, magin kaapi han hanay hadton aton magigiting nga mga men in uniform, particular na han Philippine Army, didi hiton FB page hiton PESO, Public Employment Service Office, may-ada po didto QR code. Diri nakikita, ano, adton mga picture. Sige, niyan na la hit sunod kay busy-busyhan didi iton aton ka-partner. Kasi iton aton mga tech, nagmo-multitasking in hira. Labot la iton ira aton pagmato, kun ano ita mga picture, it nga mga infographics, ta kay damo man it ira ginbubuhat, salit di na it niyo makikita. Imagine na la niyo kun ano it giniiristoryahan. Palawakin na lang niyo ang iyong imahinasyon. Balitaw, bisitahan na la niyo iton FB page hiton PESO, para, okay, nasulod ang mga diyan iyo something. May-ada didto QR code. Kun wara kamo kanina paka-join, ano, kay bangin kamo okupado, in, may didto QR code hiton post hiton Public Employment Service Office, so pwede didto na ka mag-navigate. An mga young ones, batid na ini hira hin QR code, quick response code. Asya ini an siring hadton aton mga kasugbong hadton Public Employment Service Office, ay laron po hiton pagmayuyo daman hiton amon bagyats pa. Sige, sige, nina nate. Adton niyo Ate Bianca, iton amon Bianca Luis Limbawan Agda. Thank you ngada kan Ate Cha, adton pa-info. Nasan didi hi Ate Cha? Adton mga interesado pa mag-apply, adton pag-join han Philippine Army, tapos busy-busyhan kanina, pwede na la kam daman, ito na la kam pinaagi hita QR code nga para hadton mag-online registration na la para hadton exam. Yun. Pero kanina, damo-damo an kaya. An karuyag mag-join. An mga medyo marumanghod ta, may man didto mga ano damain. Pero hi Kuya Mark, di pwede hipain. Pero nalapos na ngani hit kalendaryo. Diri na hita hiya. Balitaw, may hin mga requirements. So, bisitahan na la niyo ito FB page. Iton PESO, Public Employment Service Office, para pa hin dugang kasayuran. Uy, waray kaya hin mga kagarastuhan. Kay specific it dida hit ira, ano ini, naka-specify it dida hit ira paanunsyo nga diri kamo magasto hin, gawas na la siyempre nga mga pa-photocopy hita mga dokumento, pero an iba nga kagarastuhan as in, waray hit iya. An iyo gud la hadton iyo pag-ilob hadton training, intensive training. Nga diri pa ini mahuhurma adton iyo disiplina. Kay tagprotektar gud kamo ha hiton aton nasod. Balitaw, paki-ano na la, dida hita QR code, siring ni Ate Cha. Para hadton online registration. Uy, ginsidngan kami kanina. Kay mga nanlapos naman an kalendaryo. Pwede nga na kami nga diya pagtaga-reservist. Yay! Mga kuan man, magkaral-karal na man ita mga tuhod. Balitaw, sige. Makaka-eksperyensya naman kita, ano, hin pagparong buwas. Buwas, buwas, Agosto, Agosto, Agosto 1. Ala, adton paanunsyo. Ron ta adi, maupay nga paanunsyo hadton Esamelco, adi, upay kay ira hin ginklaro didi, eto, nga didi usa nga paanunsyo, ay natiya. Power interruption. Sa didi, maluya ta kuan didi internet. Di natuhay. Ambot ngahaw kun it may something na hin iton akon cellphone, ay la anay yana. Ila ni ito, buwas, Sabado, Agosto 1, may-ada naka-schedule. Esamelco ini hiya nga power interruption. Alas 6 hit aga ngada hiton alas 12 hit udto. An apektado nga mga lugar, Borongan Substation, but sidngon daw hini, Borongan City, San Julian, Maydolong, Balangkayan ngan Llorente. Pero ira didi ginklaro nga adton feeder A, an apektado from Cabong to Barangay Sungko, Borongan City, ngan aadi iton kaihaon hiton power interruption, tikang la hit alas 6 hit aga ngada hiton alas 8 hit aga. So, hini nga alas 6 ngada hiton alas 12 hit aga, sugad han ginsabi naton Barangay Cabong to Barangay Sungko, in ngada la tubtob hit alas 8 iton brown out. Maupay na gad man nga diri na gigtag-iha-iha aton ita brown out, diri sugad hadto. But kay Kuya Mark Manghuda Tamain, di ba, han una, may-ada tag-usa ka adlaw, duha ka adlaw nga mga pagpaparong hadton kuryente. Yana in tagdali na la hiya, may-ada la ngani it nga tagpira ka minutos. Nga sa durunggan kay napaparong ada man iton kuryente, sugad-sugad kita hinabalik hadton ancient times. Diretso na ba kita nagmumurusot? Kay diri mabiri kita electric fan. An mga cellphone, waray panhi, ano ini, waray pagka-fully charge, magkakadi-discharge, mapu-fully discharge. Mangungurisom kita, kay di na ta na makukontak an at mga loved ones. Iyay, may-ada ba? Sige, balitaw, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo para pa han kadugangan nga mga impormasyon. Tutok la kamo dinhi hiton estasyon DYES Radyo Pilipinas Borongan. Aton na la igpapadayon masunod pa nga mga adlaw in kadugangan pa nga info. Aton nahikay han at paglinalaog. Balitaw, thanks much hadton tibuok nga team, bug-os nga team han PHIVOLCS nga binisita talaga dinhi ha amon nga syudad han Borongan. Ngan siyempre han pagpasilitar da man hin hadton DOST Regional Office 8, pinaagi kanda Dr. Arnaldo Amusco, iton DOST S&T Provincial Director, iton DOST Eastern Samar. Ay, kinanhi pa hi Sir Pino. Hi ERD Rufino Mingote, thanks much, sir. Balitaw, ini nga mga pitad an gindudumara hiton gobyerno nasyonal, an partnership hiton mga LGUs para kita in maging laging handa. Ilabi na hiton mga kadelikadohan nga posible naton pag-atubangon ha panahon nga kita in apektado hin linog, nga aada adton posibilidad hin pagkamay-ada hin tsunami. Hala, antes kita pumakli ngada hiton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and More, para ka magsaradyaw ha pinakahiluag nga dance floor ha universe with Ate Daisy Lalusa Bilisar. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Kids, kan Kuya Buboy, ngan sugad man an aton didi software taking nga kapartner nga engineer, Engineer Mark Gagwa. Damo nga salamat. Magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi adton aton balita, may kalabutan ini hiton gindumaran hadi nga public hearing hadton Borongan Water District, kon diin ira ginlatag adton mga ira ginkakabisihan, an ira ginpapatuman ha pagkayana ngan igpapatuman da man nga mga proyekto, lakip pa dinhi adton iginproponer da man nga pagkamay-ada hin pagbabag-o hiton taripa hiton tubig dinhi naman ha syudad han Borongan. Adi adton aton balita. Hay ginpatawag nga public hearing han Borongan Water District, BWD, iginplastar han water utility adton iginpapatuman o igpapatuman nga mga proyekto ngan adton iginproponer nga water rates adjustments o an pagbabag-o hit taripa hit tubig ha syudad nga ginbuhat ha multi-purpose gym ha Barangay Campisao han Biyernes, Hulyo 24. Hini nga katitirok tul-id nga iginpresentar ni BWD General Manager Dr. Felix Afable an nagpapadayon nga mga proyekto han ira buhatan sugad han masunod: rehabilitasyon han transmission ug distribution lines hit water supply system hit BWD, kantidad 50 milyones de pesos, nga ginpupundohan han General Appropriations Act, GAA 2024, ekspansyon hit water supply system hit BWD nga an Palanas Project, nga ginpupundohan hin 20 milyones de pesos han GAA 2016, ngan adton ginpupulido nga susudlan nga kasabutan han BWD ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, kasumpay hit paggamit ngan pag-deliver hin tubig hit BWD tikang han gintatag-iyahan han LGU ha Capingian Water System, lakip pa dinhi adton mga kondisyones para hit implementasyon hit bulk water purchase project nga magsusupply hin tubig ha northernmost nga mga barangay han syudad. Ngan iginpahamtang liwat ni Jim Afable adton iginproponer nga mga proyekto, programa ug aktibidades han BWD para han mas episyente nga pagseserbisyo han water utility ngan masunod: pag-establisar hin 24-hour quick response team nga magpipiho nga diretso matutuhay adton leaks o pagtatagas han tubig ug mapudngan an kakakarag han tubig ha distribution network, an pagpapatuman hin summer contingency plan ha mga bulan nga hitaas iton panginginahanglan hin tubig, bulk supply upgrades para hul-os nga higamitan iton maupay nga supply hit tubig, an digital transformation han billing ug customer services system han BWD. Samtang ginhan-ay ni Mr. Gigi Gadi, head hit Finance and Commercial Section, adton iginproponer nga water rates adjustments, kon diin adton presente nga taripa nga 210 pesos para hit 0 to 10 cubic meters nga water consumptions, inuumintuhan hin 60% nga staggered nga igpapatuman nga syahan nga tuig o dida hiton 2027, an uminto ada ha 30%, hit masunod nga tuig 2028 igpapatuman an 15% nga umento, sugad man hit tuig 2029, ngan waray igpapatuman nga umento hit mga tuig 2030 ug 2031. Waray tinipa han BWD water concessioners ug han mga punong barangay nga presente han nasabi nga public hearing hini ginproponer nga water rates adjustments kon katugbang hini in masasarigan, episyente, ngan dekalidad nga serbisyo hit tubig ha syudad han BWD. Manunumduman nga pinakaurhi nga nag-implementar an BWD hin water rates adjustments han Enero 1 han tuig 27, nga una gin-aprubaran han Local Water Utilities Administration o LWUA han Enero 10, 22. Presente hini nga okasyon adton pira nga konsumidor han BWD Sangguniang Panglungsod member Sir Gilbert Escoto III, chairperson hit Committee on Public Utilities and General Services, nga nagrepresentar kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda, Engineer Maria Ida Emma Senson, Water Utilities Development Officer ug Management Advisor, ug an Board of Directors han BWD ha pangunguna ni BOD Chairperson Anthony Roxan Arevalo, kaupod hira BOD Vice Chairperson Florita Cabato, ug hira Board of Directors Andresita Cunha ug Catalina Paano, hira punong barangay Smyrna Gavilan, Ian Gonzales, Joseph Agno, Estela Apura ug hi ABC President Chinny Ibarbia, ngan an mga kawani han BWD nga pinangunahan ni GM Apable, ngan tinambong liwat an Board of Directors han General MacArthur Water District ha Eastern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential